Helo a chroeso i sesiwn Deall ar fesur effaith arfer gwrth-hiliol. Fy enw i Steffan, fi yw'r cyfieithydd Cymraeg, hwyluso eich dysgu chi heddi. Felly, sut ni'n gwybod a yw'n hymdrechion gwrth-hiliol yn creu byd mwy teg? Oedden ni'n ticio blychen unig neu ydyn ni'n gyrru trawsnewidiad go iawn? Bydd y cyflwyniad hwn yn ymchwilio i gymlethdodau mesur effaith mewn ymarfer gwrth-hiliol. Byddwn yn archwilio'r heriau, yn archwilio dulliau ac yn trafod sut y gallwn symud y tu hwnt i fwriadau da i gyrraedd canlyniadau effeithiol. Croeso i bawb. Heddi, rydyn ni'n mynd i gychwyn ar daith i ddeall nid yn unig beth rydyn ni'n wneud y maes gwrth-hiliaeth, ond pa effaith mae'r gwaith hwnnw'n ei gael mewn gwirionedd. Byddwn yn symud tu hwnt i fwriadau da i ganlyniadau mesuradwy. Felly, gadewch i ni ddechrau trwy edrych ar ein hunain a gofyn beth ydyn ni'n ei olygu wrth effaith gymdeithasol. Mae'n ymwneud â'r newidiadau, cadarnhaol neu negyddol y mae'n gweithredoedd yn ei cyflwyno i gymdeithas. Ond pan fyddwn yn cyfyngu'r ffocws hwnnw i effaith gymdeithasol gwrth-hiliaeth, ni'n siarad am y newidiadau penodol sy'n gweithio tuag at ddatgymalu hiliaeth systemig a chreu gymdeithas fwy teg. Meddyliwch am peth. Sut ydyn ni'n gwybod a yw ein hymdrechion yn symud y nodwydd hwnnw? Mae hyn felly yn dod â ni at graidd ein trafodaeth, sef deall effaith, gwerthuso a'r cysyniad hanfodol o theori newid. Dyw gwerthuso yn ymwneud â rhifau yn unig. Mae'n ymwneud â deall y pam y tu ôl i'r beth. Mae theori newid yn ein helpu i fapio allan y camer yn un credu fydd yn arwain at ein heffaith a ddymunir, a dyma ein map ffordd. Mwyn gwneud yn theori newid yn fwy concret, rydym yn aml yn defnyddio modelau rhesymeg, a mae'r offer gweledol hyn yn ein helpu i gysylltu ein mewnbynnau, ein gweithgareddau, ein allbynnau a'n chanlyniadau, ac yn y pen draw, ein heffaith. Ond wrth i ni ymchwilio'r gwaith hwn, mae'n rhaid i ni bob amser ystyried y goblygiadau moesegol. Sut ydyn ni yn mynd i sicrhau bod ein casglu a'n gwerthuso data yn barchus ac hefyd yn deg? Nawr, gadewch i ni siarad am fesur. Sut ni'n olrhain cynnydd mewn gwirionedd? Byddwn yn archwilio metrigau meintiol, y rhifau yr ystadegau, a'r metrigau ansoddol, sef y straeon, profiadau a safbwyntiau sy'n darparu dyfnder a chyd-destun. Ond mae'r ddau yn hanfodol ar gyfer dealltwriaeth gyfannol o effaith. Does dim dull un maint i bawb o fesur effaith. Bydd y dull gorau yn dibynnu ar eich cyd-destun, y nodau ac adnoddau penodol, a byddwn yn trafod sut i liwio'r opsiynau a dod o hyd y dull cywir ar gyfer eich gwaith. Mae angen i ni hefyd fod yn realistig ynglyn â'r heriau. Gall casglu data mewn gwaith gwrth-hiliaeth fod yn gymleth ac yn sensitif, a byddwn yn chwilio a strategaethau ar gyfer goresgyn y rhwystrau hyn a sicrhau'n bod yn casglu data ystyrlon a dibynadwy. Unwaith y bydd gennym ddata, be wnawn ni agef? Wel, mae Monitro ac adrodd effeithiol yn hanfodol ar gyfer olrhain cynnydd, ar gyfer nodi meysydd y gwella a chyfathrebu ein heffaith i'r amddeiliad. Byddwn yn edrych ar arferion gorau ar gyfer troi data yn fewn welediadau gweithredadwy. Ac yn ola, byddwn yn gorffen gyda Tasg adfyfyriol. Dyma'ch cyfle i gymhwyso'r hyn rydyn ni wedi drafod i'ch gwaith eich hun. Felly, meddyliwch am sut y gallwch integreiddio'r egwyddorion hyn yn eich practis a chyfrannu at ddyfodol mwy cyfiawn a theg. Oherwydd, yn y pen draw, nid yw mesur effaith yn ymwneud ag otebolrwydd yn unig. Mae'n ymwneud ag gyrru newid go iawn a pharhaol. Rydyn ni'n mynd i ddechrau drwy ddiffinio beth rydyn ni'n ei olygu wrth effaith gymdeithasol. Yn ei ystyr ehangaf, fel ei diffinir gan Becker yn 2001, mae'r effaith gymdeithasol yn cyfeirio at newid sylweddol dros amser yn un neu fwy o'r meysydd canlynol, amodau naturol, ymddygiadau unigol neu brofiadau gwrthrychol. Yn y bôn, mae'n ymwneud â'r newidiadau cadarnhaol neu negyddol sy'n deillio o'n gweithredoedd anhymeriadau mewn cymdeithas. Nawr, gadewch i ni ddod ar diffiniad hwnnw i gyd-destun mwy penodol, sef diwylliant a threftadaeth a chwaraeon.
Wel, pan fyddwn yn siarad am effaith gymdeithasol yn y maes hwn, rydyn ni'n canolbwyntio ar feithrin newidiadau cadarnhaol a pherthnasoedd ystyrlon o fewn cymunedau trwy gysylltiad a gweithgarwch corfforol. Felly, meddyliwch am y meysydd allweddol y newid yr ydym yn anelu atyn nhw. Creu lleoedd gwell i bobl fyw. Hyfforddi a chysylltu, gwella lles trwy gyfranogiad, hyrwyddo ymgysylltiad gweithredol mewn gweithgaredda diwylliannol Arferion ac annog myfyrio ar ein hanes a renir a nodau yn y dyfodol. Mae'n bwysig nodi felly bod y sectorau preifat cyhoeddus a thrydydd sector yn canolbwyntio fwy ar ddeall a mesur eu heffaith gymdeithasol. Mae sefydliadau preifat fel Ormiston et al. Yn tynnu sylw yn aml yn gweithio i sicrhau bod eu cenhadaeth a'i heffaith yn cael ei alunio. Ac yn y sector cyhoeddus, fel yma Reeves yn nodi, mae angen lliwio polisïau newydd yn seiliedig ar dystiolaeth o effaith gymdeithasol. Gellir galw'r offer a ddefnyddir yn aml i fesur yr effaith hon yn asesiadau effaith gymdeithasol. Nawr, gadewch ni edrych ar y cysylltiad uniongyrchol rhwng gwrth-hiliaeth ac effaith gymdeithasol, fel yma Coleman Burns et al. Yn 2023 yn tynnu sylw. Mae gwrth-hiliaeth yn ymwneud yn sylfaenol yn mynd i'r afael ac anghydraddoldebau systemig a chreu newid cymdeithasol parhaol. Yn gyntaf, mae'n ymwneud â newid strwythurol. Nid yw gwrth-hiliaeth yn canolbwyntio rhagfarnau unigol yn unig. Mae'n targedu'r union bolisïau, sefydliadau a systemau sy'n parhau i hyrwyddo cydraddoldeb hiliol. Mae hyn yn cynnwys meysydd hanfodol fel cyfiawnder trosedd, addysg, gofal, iechyd, tai a chyflogaeth. Trwy weithio i ddatgymalu'r strwythurau hyn, rydym yn creu cymdeithas fwy teg gydag effaith gymdeithasol bell gyrhaeddol gadarnhaol. Yn ail, mae gwrth-hiliaeth yn ymwneud â chwalu rhwystrau. Mae hiliaeth yn creu rhwystrau sy'n atal unigolion a chymunedau rhag cymryd rhan lawn mewn cymdeithas. Mae gwaith gwrth-hiliol yn dileu'r rhwystrau hyn gan feithrin mwy o symudiaeth cymdeithasol a chyfleoedd i bawb. Yn drydydd, mae'n ymwneud â gwella lles. Mae hiliaeth yn cael effaith negyddol sylweddol ar iechyd meddwl a chorfforol. Mae mentrau gwrth-hiliol yn hyrwyddo lles trwy leihau straen, trawma a gwahaniaethu, neu gamwahaniaethu fel y dylwn ni weid, a thrwy sicrhau mynediad cyfartal i ofal iechyd. Mae hefyd yn cryfhau cydlyniant cymunedol trwy ddatblygu dealltwriaeth a pharch a lleihau rhaniadau cymdeithasol ac adladu pontydd rhwng gwahanol grwpiau. Yn bedwerydd, mae gwrth-hiliaeth yn hanfodol ar gyfer hyrwyddo cyfiawnder a chydraddoldeb. Mae wedi reiddio mewn hawliau dynol a chyfiawnder cymdeithasol gan ymdrechu i sicrhau hawliau a chyfleoedd cyfartal i bawb, waith bynnag i hil. Mae hefyd yn grymuso cymunedau ymylol i erioli dros i hawliau a chymryd rhan yn y broses o wneud penderfyniadau gan arwain at fwy o gyfranogiad cymdeithasol a gwleidyddol. Ac yn olaf, mae gwrth-hiliaeth yn cael effaith economaidd sylweddol. Mae'n hyrwyddo cyfleoedd economaidd drwy fynd i'r afael ac anghydraddoldeb hiliol a sicrhau mynediad teg i swyddi, addysg ac adnoddau. A mae hyn yn arwain at economi gryfach yn ei chyfanrwydd, oherwydd mae cymdeithas fwy teg o fydd i bawb. Yn ei hanfod, fel mae Coleman Burns et al. Yn dangos, mae gwrth-hiliaeth yn ymwneud â chreu cymdeithas lle mae pawb yn cael ei trin gydag urddas, parch a chyfle cyfartal. Mae'r newid sylfaenol hwn mewn strwythurau ac agweddau cymdeithasol yn effaith gymdeithasol ddofn a chadarnhaol. Gan adeiladu ar ein dealltwriaeth o sut mae gwrth-hiliaeth yn gyrru effaith gymdeithasol, gadewch i ni ystyried diffiniad penodol. Mae Deall yn diffinio effaith gwrth-hiliol fel y newidiadau personol, proffesiynol, sefydliadol a chymdeithasol sy'n deillio o waith gwrth-hiliaeth. Ond mae hyn yn cwmpasu ystod eang draws newidiadau. Gall gynnwys newidiadau mewn agweddau, ymddygiad, canfyddiadau a hyd yn oed systemau cred dwfn. Mae hefyd yn targedu systemau hierarchaidd ac yn ymdrechu am newidiadau dwfn cynaliadwy mewn polisi, arfer a ffyrdd o fod a gweithio. Mae pob un ohonynt yn gwrthsefyll rhagfarn hiliol a gormes.
Yn fyr, mae effaith gwrth-hiliol yn ymwneud â chreu newid sylfaenol a pharhaol ar bob lefel. Felly, o ystyried y diffiniad cynhwysfawr hwn o effaith gwrth-hiliol sy'n cwmpasu newidiadau personol, proffesiynol, sefydliadol a chymdeithasol, pam ei bod hi mor hanfodol ein bod yn ei fesur mewn gwirionedd? Yn gyntaf, ni'n parhau i weld anghydraddoldebau parhaus a hiliaeth barhaus yn ein cymdeithasau. Mae yna damcaniaeth a chamcaniaeth ac arferion allgau parhaus sy'n cael effaith ddofn ar les. A mae reality hyn yn tanlinellu'r angen bris i asesu a yw ein hymdrechion gwrth-hiliol yn gwneud gwahaniaeth mewn gwirionedd. Yn ail, mae gwaith gwrth-hiliaeth fel unrhyw fenter newid gymdeithasol effeithiol yn gofyn am ddulliau sy'n seiliedig ar dystiolaeth. Mae angen i ni ddeall beth sy'n gweithio, beth sydd ddim yn gweithio, a sut gallwn wella, a mae mesur effaith yn darparu'r dystiolaeth hanfodol honno. Yn drydydd, mae mesur effaith yn sicrhau bod adnoddau yn cael ei dyrannu'n effeithiol. Mae angen i ni gyfeirio ein hamser, ein hegni a'n cyllid tuag at strategaethau sy'n cynhyrchu canlyniadau go iawn. Ac yn ola, mae dangos cynnydd yn adeiladu ymddiriadaeth. Mae dangos canlyniadau diriaethol yn helpu i adeiladu hyder ymhlith cymunedau, rhanddeiliad a chyllidwyr gan feithrin cefnogaeth barhaus i waith gwrth-hiliol. Felly, fel ni wedi trafod, mae mesur effaith gwrth-hiliol yn hanfodol ar gyfer mynd i'r afael ac anghydraddoldebau parhaus, sicrhau dulliau sy'n seiliedig ar dystiolaeth ac adeiladu ymddiriadaeth. Nawr, gadewch ni edrych ar hyn o safbwynt sefydliadol. Yn gyntaf, fel yma Almoto et al. Yn 2021 ac Elorau et al. Yn 2017 yn nodi, mae mesur effaith gymdeithasol yn hanfodol i sefydliadau werthuso i cynnydd mewnol ar nodau ac i liwio penderfyniadau strategol. Mae'n caniatáu ni ddeall a yw ein mentrau gwrth-hiliol yn cyd-fynd â'n hamcanion sefydliadol ac a ydym ar y trywydd iawn i'w cyflawni. Yn ail, mae Trawtwyn yn 2021 yn tynnu sylw at y gyllau cyllidwyr ei wneud yn ofynnol i sefydliadau gynyddu tryloiwder, atewolrwydd a chyfreithlondeb eu heffaith trwy arferion mesur ag adrodd. Yn ramgylchedd heddi, mae cyllidwyr yn mynnu tystiolaeth gynyddol o'r gwerth cymdeithasol a greuwyd gan ei buddsoddiadau. A nid yw dangos effaith yn unig yn braf i'w gael. Mae'n aml yn ofyniad. Yn drydydd, fel y mae Acelo et al. Yn 2017 yn awgrymu, mae angen mesur ôl ymyraeth i werthuso'r effaith wirioneddol yn erbyn yr effaith arfaethedig. Mae'n hanfodol felly i ddeall a yw ein ymyriadau yn cyflawni'r canlyniadau roedd em wedi bwriadu ac i nodi unrhyw canlyniadau anfwriadol. Mae hyn yn caniatáu dysgu a gwella parhaus. Ac yn y pen draw, drwy ddeall a mesur ein heffaith gwrth-hiliol, gall sefydliadau ddod yn fwy effeithiol, atebol a chynaliadwy yn eu hymdrechion. I ni wedi gweld sut mae angen mesur effaith gwrth-hiliol ar gyfer atebolrwydd ac effeithiolrwydd sefydliadol. Nawr, gadewch i ni archwilio sut y dylai gwrth-hiliaeth gan ei ymgorffori fel gwerth craidd o fewn sefydliadau, fel yr amlygwyd gan Elias et al. Yn 2023. Mae Elias et al. 2023 yn pwysleisio nad rhagfarn unigol yn unig yw hiliaeth, ond strwythur systemig o anghyfiawnder. Mae'n gweithredu ar lefelau strwythurol, sefydliadol, rhyngbersonol a mewnol, ac mae'r ddealltwriaeth hon yn tanlinellu'r angen am ymagwedd gyfannol at wrth-hiliaeth. Mae ymdrechion presennol yn aml yn canolbwyntio ar amrywiaeth a chynhwysiant, ond mae angen newid sylfaenol o fod yn anhiliol i weithredol gwrth-hiliol. Ac er mwyn cyflawni hyn, rhaid i sefydliadau gydnabod bod mynd yr afael a hiliaeth yn gofyn am ymdrechion ar lefelau micro, meso a macro. Elias et al. 2023 hefyd sydd yn tynnu sylw at fframweithiau damcaniaethol allweddol fel y theori hil feirniadol a theori ôl drefedigaethol sy'n tynnu sylw at ganologrwydd hil mewn strwythurau cymdeithasol a'r angen am ddad drefedigaethu.
Ar ben hynny, maen nhw'n nodi bod angen i wrth-hiliaeth mewn sefydliadau symud y tu hwnt i hyfforddiant amrywiaeth aneffeithiol neu arwynebol sy'n aml yn methu am mynd i'r afael a hiliaeth systemig. Yn hytrach, gall dyrchafu gwrth-hiliaeth i werth sefydliadol craidd yrru newid dyfnach cynaladwy. Mae datblygu sefydliadol a theori newid systemau yn cynnig dulliau addawol. Yn hanfodol yn Elias et al. 2023 eto, maen nhw'n pwysleisio pwysigrwydd ymgysylltu gwyn. Mae gan bobl wyn, fel buddiolwyr hiliaeth systemig, rôl hanfodol yn ei ddatgymalu. Mae hyn yn cynnwys wynebu braint gwyn a chreu undod ar draws pob grŵp hiliol. Ac yn ola, maent yn cyhoeddi galwad i weithredu. Rhaid i sefydliadau symud y tu hwnt i ymdrechion amrywiaeth symbolaidd. Rhaid iddyn nhw weithredu strategaethau gwrth-hiliaeth rhagweithiol wedi targedu a sy'n holistaidd, a gall gwneud gwrth-hiliaeth yn egwyddor arweiniol ar gyfer ymddygiad a gweithredu sefydliadol greu newid parhaol. Rydyn ni wedi sefydlu y dylai gwrth-hiliaeth fod yn egwyddor arweiniol ar gyfer ymddygiad sefydliadol. Ond sut ni'n gwybod a yw ein hymdrechion gwrth-hiliol yn gweithio mewn gwirionedd? Mae hyn yn ein harwain at y cysyniadau hanfodol o effaith, gwerthuso a theori newid. I bod yn cael ei defnyddio'n aml yn gyfnewidiol, mae gan y termau hyn ystyron gwahanol. Mae effaith, fel yr ydym wedi trafod, yn cyfeirio at y newidiadau ehangach hir dymor sy'n deillio o'n gweithredoedd. Yng nghyd-destun gwrth-hiliaeth gallai hyn fod yn ostyngiad mewn gwahaniaethau hiliol mewn cyflogaeth, canlyniadau iechyd gwell i gymunedau hiliol, neu newid mewn agweddau cymdeithasol tuag at gyfiawnder hiliol. Y gwerthuso ar y llaw arall yw'r asesiad systematig o deilyngdod, gwerth neu arwyddocâd ymyraeth. Dyma'r broses o benderfynu a yw ein rhaglenni am mentrau yn cyflawni ei nodau arfaethedig ac a ydynt yn cael yr effaith a ddymunir. Mae theori newid yn fap ffordd. Mae'n amlinellu'r camau a'r amodau sy'n angenrheidiol i gyflawni nod hirdymor penodol. Mae'n esbonio sut a pham y disgwylir i ymyrraeth benodol arwain at effaith a ddymunir. Mae'n offeryn hanfodol ar gyfer cynllunio a gwerthuso gwaith gwrth-hiliol. Yn fyr, effaith yw'r beth, gwerthusiad yw'r sut ni'n gwybod, a theori newid yw'r pam a sut gawn ni gyrraedd yno. A mae'r tri yn hanfodol ar gyfer ymarfer gwrth-hiliol effeithiol. Rwy wedi tynnu sylw at rywfaint o lenyddiaeth ddefnyddiol i chi ei archwilio ymhellach os oes angen. Nawr gadewch ni edrych yn ddyfnach ar y sut sy'n tu ôl i gyflawni ein heffaith ddymunol, sef y theori newid. Mae theori newid yn gynrychiolaeth weledol neu ddisgrifiad ysgrifenedig o lwybr sefydliad i gyflawni ei genhadaeth. Mae'n fframwaith ar gyfer cyflawni nodau hir dymor yn benodol i ateb y cwestiwn pam ydyn ni'n cymryd rhan yn y gwaith hwn a pha effaith hir dymor yr ydym yn anelu ato. So pam y theori newid yn bwysig? Wel, yn gyntaf, fe ddefnyddir i ddylunio rhaglenni a gwerthuso i heffaith. Felly, mae'n darparu map ffordd clir ar gyfer sut y bydd ein gweithgareddau yn arwain at ein canlyniadau a ddymunir. Yn ail, defnyddir theori newid yn helaeth mewn gwahanol feysydd polisi gan gynnwys datblygu rhyngwladol, cynaladwyedd, addysg, hawliau dynol ac yn hanfodol newid cymdeithasol. Felly, sut mae theori newid yn cael ei chreu? Wel, mae'n seiliedig ar ddadansoddiad achosol sy'n esbonio pam y bydd rhai gweithgareddau'n arwain at ganlyniadau penodol. Mae'n amlinellu'r strategaethau, y camau gweithredu, yr amodau a'r adnoddau sydd ei hangen i gyflawni'r newid a ddymunir. Yn bwysig, mae'n broses gyfranogol sy'n cynnwys grwpiau a rhanddeiliaid yn y cynllunio. Beth yw'r camau wrth greu model? Wel, mae'n dechrau gyda dadansoddiad sefyllfa i ddeall y cyd-destun presennol. Yna, rydyn ni'n nodi'r grwpiau targed, ystyried yr effaith a'r canlyniadau a ddymunir ac yn nodi'r gweithgareddau fydd yn arwain at y canlyniadau hynny. Mae angen i ni nodi'r mecanweithiau newid, y dilyniannau'r gweithgareddau ac yn ola creu diagram i gynrychioli'r broses gyfan yn weledol. I rhai sy'n diddordeb mewn dysgu mwy, mae'r ganolfan theori newid yn adnodd gwerthfawr iawn sy'n hyrwyddo arferion gorau wrth ddatblygu a gweithredu theori newid.
A gan adeiladu ar y ddealltwriaeth gyffredinol hon o theori newid, gadewch ni edrych ar fodel 2018-2021 y Rhwydwaith Ewropeaidd yn erbyn hiliaeth, neu UNAR. Roedden nhw'n canolbwyntio ar gyflawni newid systemig trwy gryfhau rymudiad gwrth-hiliaeth, grymuso cymunedau a dylanwadu ar bolisi ar lefel Ewropeaidd. A gallwch weld y mewnbwn, y weledigaeth, y nod a'r amcanion a'r ffyrdd ymlaen mewn ffeithlun defnyddiol. Yng nghyd-destun gwaith gwrth-hiliol, mae hyn yn ein helpu fynegi'r newidiadau penodol yr ydym am ei gweld, y strategaethau y byddwn yn ei defnyddio. A nawr, rydyn ni'n gwybod beth ni iawn ei gyflawni'n gyffredinol, mae'n rhaid i ni feddwl am sut y byddwn yn cyflawni hyn a sut y byddwn yn mesur ein cynnydd. Rydyn ni wedi archwilio i weld sut mae theori newid yn darparu map ffordd ar gyfer sicrhau effaith hir dymor mewn gwaith gwrth-hiliaeth. Nawr, gadewch ni edrych ar offeryn mwy uniongyrchol ymarferol ar gyfer cynllunio a gwerthuso'n Metrigau, sef y model rhesymeg gwrth-hiliaeth. Meddyliwch am y model rhesymeg fel pyramid, gan adeiladu o sylfaen ein gweithgareddau i'r effaith derfynol rydym yn ceisio gyflawni. Mae'n ein helpu fynegi'n glir sut fyddwn yn cymryd rhan yn y gwaith o ddydd i ddydd. Y cam cyntaf wrth adeiladu model rhesymeg yw nodi nodau ac amcanion penodol ein gwaith gwrth-hiliaeth. Beth ydym ni'n ceisio gyflawni yn y tymor byr i'r tymor canolig? Nawr gallai hyn gynnwys pethau fel cynyddu ymwybyddiaeth o ragfarn a ffinedd, neu gwella mecanweithiau adrodd ar gyfer digwyddiadau hiliol, neu greu arferion sefydliadol mwy cynhwysol. Nesa, mae angen i ni ddiffinio'r gweithgareddau a'r ymyriadau allweddol sydd wedi cynllunio i gyflawni'r amcanion hynny. Dyma'r camau pendant y byddwn yn ei cymryd. Gweithdai, sesiynau hyfforddi, adolygiadau polisi, deialogau cymunedol ag yn y blaen. Yn ola, mae angen i ni nodi allbynnau disgwyliedig, canlyniadau ag effaith y fenter. Allbynnau yw cynhyrchion uniongyrchol ein gweithgareddau. Nifer y bobl sydd wedi hyfforddi yr adroddiadau a gynhyrchu'r y polisiau wedi adolygu, canlyniadau yw'r newidiadau rydym yn disgwyl ei gweld yn y tymor byr a chanolig. Mwy o wybodaeth, agweddau gwell, cyfraddau adrodd gwell, ac yn y pen draw, rydym yn cysylltu'r rhain a'r effaith ehangach yr ydym yn anelu atyn nhw, sy'n cyd-fynd am theori newid hir dymor. Mae'r model rhesymeg yn darparu fframwaith glir, gryno ar gyfer cynllunio, gweithredu a gwerthuso ein mentrau gwrth-hiliaeth. Mae'n ein helpu i aros i ganolbwyntio ar ein nodau ac olrhain ein cynnydd a sicrhau bod ein gweithgareddau yn cyd-fynd a'n canlyniadau a ddymunir. Yma, rydym yn cyflwyno fframwaith y cynllun gweithredu ar gyfer olrhain cynnydd tuag at Gymru wrth-hiliol erbyn 2030. Mae'r cynllun hwn yn defnyddio model rhesymeg i gysylltu adnoddau, gweithgareddau, allbynnau a chanlyniadau. Mae'n cynnig dull cyson o fesur effeithiolrwydd cyffredinol y cynllun gan ddangos sut mae camau gweithredu penodol yn arwain at y nod terfynol, sef Cymru gwrth-hiliol. Gallwch weld gweledol symlach yma sy'n dangos y llif o adnoddau i weithgareddau, allbynnau canlyniadau ac yn olaf, effaith. Mae deall y canlyniadau a ddymunir yn caniatáu ni alunio ein hoffer a'n dulliau mesur effaith gan sicrhau'n bod yn olrhain y dangosyddion cywir o gynnydd. Mwyn cefnogi unigolion a sefydliadau yn eu cynllunio gwrth-hiliol eu hunain, mae Deall wedi darparu templed model rhesymeg. Bydd y templed hwn yn eich tywys drwy'r broses o ddiffinio eich nodau'n glir a nodi eich gweithgareddau a nodi eich canlyniadau a'ch effaith ddisgwyliedig. Bydd yn eich helpu i greu cynllun pendant ac olrhain eich cynnydd gan sicrhau bod eich ymdrechion yn cyfrannu at y nod ehangach o adeiladu Cymru gwrth-hiliol. Bydd y templed hwn yn offeryn gwerthfawr i'ch helpu i gyfieithu eich ymrwymiad i wrth-hiliaeth yn weithredu dyrieithol, gan sicrhau bod eich gwaith yn strategol ac yn effeithiol. Rydyn ni wedi trafod pwysigrwydd diffinio ein canlyniadau i liwio mesur effaith, ond cyn i ni allu cynllunio ein gweithgareddau yn effeithiol a mesur ein cynnydd, mae angen i ni ddeall ein man cychwyn. Mae hyn yn cynnwys asesu ein sefyllfa bresennol a nodi unrhyw ragdybiaethau sylfaenol. I'n helpu wneud hyn,
Mae yna sawl fframwaith ag offer gwerthfawr y gallwn dynnu arnyn nhw. Yn gyntaf, mae'r fframwaith pweru'r bobl gan gymdeithas yr amgueddfeydd 2018, a mae hwn yn darparu lens ar gyfer archwilio lefel yr ymarfer cyfranogol yn ein sefydliadau. Oedden ni wir yn grymuso cymunedau ac unigolion yn ein gwaith gwrth-hiliol. Yn ail, mae olwyn cynhwysiant ASDC, sef Cymdeithas Canolfannau Gwyddoniaeth a Darganfod 2023. Mae hwn yn cynnig dull cynhwysfawr o werthuso cynhwysiant ar draws gwahanol dimensiynau, a mae'n helpu nodi meysydd lle gallwn fod yn methu a lle mae angen i ni gryfhau ein hymdrechion. Yn drydydd, mae'r Menegau Cynrychiolaeth Hiliol gan Sporting Equals yn 2023. Mae hwn yn darparu offeryn penodol ar gyfer mesur cynrychiolaeth hiliol o fewn sefydliadau a mentrau. Mae'n helpu i olrhain ein cynnydd tuag at gyflawni mwy o amrywiaeth a thegwch. A drwy defnyddio'r fframweithiau ar offer hyn, gallwn gael dealltwriaeth gliriach o'n sefyllfa bresennol a herio ein rhagdybiaethau a datblygu strategaethau gwrth-hiliol mwy effeithiol a thargedu a gychwanegu hyn at ein sefyllfa ar y model rhesymeg. Mae'n ein helpu i wybod ble rydyn ni nawr, mwyn hysbysu ble rydyn ni eisiau bod. Mae olwyn cynhwysiant ASDC gan Gymdeithas Canolfannau Gwyddoniaeth a Darganfod 2023 yn offeryn y gallwch ei ddefnyddio i asesu a gwella arferion cynhwysiant. Ei fod wedi gynllunio ar gyfer Canolfannau Gwyddoniaeth a Darganfod, gellir addasu ei egwyddorion yn rhwydd ar gyfer gwaith gwrth-hiliol mewn unrhyw leoliad. Mae'r olwyn fel arfer yn cynnwys gwahanol dimensiynau cynhwysiant, sef cynrychiolaeth, hygyrchedd, cyfranogiad, perthnasedd a thegwch. Ac yng nghyd-destun gwaith gwrth-hiliol, gellir defnyddio'r olwyn cynhwysiant i gynnal hunan asesu, gallwch ddefnyddio'r olwyn i werthuso i arferion presennol a nodi meysydd i'w gwella mewn perthynas a thegwch hiliol. Yn ail, gallwch osodnodau ac olrhain cynnydd. Gall yr olwyn helpu i osodnodau penodol, mesuradwy, cyrraeddadwy, perthnasol ac amserol, neu SMART fel yr acronym yn ei gael ei ddefnyddio, ar gyfer cynyddu cynhwysiant ac olrhain ei cynnydd dros gyfnod o amser. Yn drydydd, lliwio cynllunio strategol. Gall canlyniadau ar asesiad olwyn liwio datblygiad strategaethau a mentrau gwrth-hiliol. Ac yn bedwerydd, hyrwyddo atebolrwydd. Gellir defnyddio'r olwyn i ddal sefydliadau gyfrif am eu hymrwymiad i gynhwysiant a chyfiawnder hiliol. Felly, trwy fynd i'r afael a phob dimensiwn o'r olwyn yn systematig, gallwch greu amgylchedd mwy cynhwysol a theg i staff, ymwelwyr, cyfranogwyr a'r gymuned ehangach. Rydyn ni wedi trafod pwysigrwydd deall ein sefyllfa a'n mewnbwn. Nawr, gadewch ni archwilio sut ni'n diffinio ein hallbynnau a'n canlyniadau mewn cyd-destun prosiect go iawn. Os ydym am ddefnyddio DAPL fel enghraifft, gallwn gyflwyno ein dadansoddiad cyllideb, neu model efydd, ar gyfer prosiect penodol. Gallai ddangos y mewnbwn fel cyfanswm y cyllid gan Lywodraeth Cymru ac adnoddau wedi dyrannu ar draws staff, cyllideb gyffredinol, contractwyr a phartneriaid cydweithredol. Mae'r gyllideb hon yn ein helpu i ddeall allbynnau ein prosiect, y cynhyrchion a'r gwasanaethau diriaethol y byddwn yn ei darparu. Enghraifft, mae amser staff yn cynrychioli'r allbwn llafur uniongyrchol, tra bydd y cyllid partner yn arwain at weithgareddau a chyflawniadau cydweithredol penodol. Fodd bynnag, nid yw allbynnau yn unig yn dweud y stori gyfan. Mae angen i ni hefyd ystyried y canlyniadau, y newidiadau sy'n deillio o'r allbynnau hyn. Fel mae'r felyn drafod elusennol New Philanthropy Capital yn ei ddiffinio, allbynnau yw cynhyrchion, gwasanaethau neu gyfleusterau sy'n deillio o weithgareddau sefydliad neu brosiect, tra bod canlyniadau yn y newidiadau, y manteision, y dysgu neu effeithiau eraill sy'n deillio o'r hyn y mae'r prosiect neu sefydliad yn ei wneud, ei gynnig neu'n ei ddarparu. Mae canlyniadau yn cynrychioli'r newidiadau a ddymunir yr ydym am ei gweld yn y tymor byr a chanolig. Mae'r rhain yn aml yn newidiadau mewn priodoleddau fel gwybodaeth, agweddau a gymddygiadau mae pobl yn ei cadw yn fuan ar ôl ymgysylltu a'n gwasanaethau. Enghraifft, efallai y byddwn yn disgwyl gweld mwy o ymwybyddiaeth a hyder yn datblygu polisïau gwrth-hiliol mewn sefydliadau a chynyddu dealltwriaeth o sut i gydnabod, galw allan a reportio hiliaeth, neu newidiadau mewn meddylfryd ac arferion gwrth-trefedigaethol.
Byddwn yn alunio canlyniadau ein prosiect a chynhadaeth a gwerthoedd cyffredinol Deall. Rydyn ni wedi sefydlu pwysigrwydd diffinio allbynnau a chanlyniadau yn glir ar gyfer unrhyw brosiect. Nawr, gadewch ni weld sut mae hyn yn chwarae allan yn ymarferol, gan ddefnyddio enghreifftiau o gasgliad astudiaethau achos campws rhythwyr Deall. Mae'r astudiaethau achos hyn, gan Hoci Cymru, Gwrth-hiliol Productions a Chymdeithas Gogledd Cymru Affrica, yn dangos sut mae gwahanol sefydliadau'n gweithio mwyn cyflawni canlyniadau penodol trwy ei gweithgareddau. Enghraifft, gallai fod gan Hoci Cymru allbynnau penodol, fel nifer y gweithdai a gyflwynwyd, nifer y cyfranogwyr a ymgysylltwyd â nhw ar adnoddau a gynhyrchir. Gallai ei canlyniadau gynnwys mwy o ymwybyddiaeth o hanes pobl ddion Cymru, gwell cydlyniad cymunedol, neu well dealltwriaeth ddiwylliannol ymhlith cyfranogwyr. Yn yr un modd, gallai Gwrth-hiliol Productions fod â allbynnau fel ffilmiau a gynhyrchwyd, dangosiadau a gynhelir a chyrheiddiad y gynulleidfa. Gallai ei canlyniadau gynnwys herio stereoteipiau hiliol, hyrwyddo deialog am faterion gymdeithasol neu rymuso lleisiau ymylol. Ac efallai bydd gan Gymdeithas Gogledd Cymru Affrica allbynnau fel digwyddiadau wedi trefnu, partneriaethau wedi ffurfio a deunyddiau addysgol wedi datblygu. Gallai ei canlyniadau ganolbwyntio ar fwy o ddealltwriaeth o ddiwylliannau Africanaidd, llai o ragfarn, neu gysylltiadau cryfach rhwng cymunedau Africanaidd a chymdeithas ehangach Cymru. Drwy archwilio'r astudiaethau achos hyn yn fwy manwl yn eich amser eich hun, gallwch weld sut mae gwahanol allbynnau, y gweithgareddau dyrieithol a'r cyflwyniadau, yn gysylltiedig â chanlyniadau penodol mesuradwy sy'n cyfrannu at effaith gymdeithasol ehangach. Mae hyn yn atgyfnerthu pwysigrwydd cynllunio ein gweithgareddau yn ofalus a nodi'r newidiadau rydym am ei gweld o ganlyniad ein gwaith. Beth am edrych ar yr ystyriaethau moesol? Dylem ganolbwyntio ar brofiad byw i ddechrau, a mae angen ymgysylltiad dilys gan sicrhau bod y rhai ar effeithir arnynt fwyaf ganhiliaeth yn cymryd rhan weithredol mewn diffinio canlyniadau a nid ymgynghori â nhw yn unig. Mae hyn yn golygu cyd-greu a rhannu pŵer. Mae angen i ni fod yn osgoi tocenistiaeth gan gydnabod bod profiad byw yn arbenigedd ac nid yn unig yn cael ei ddefnyddio i ddilysu agendau sy'n bodoli eisoes. Mae'n rhaid i ni greu mannau lle mae pobl yn teimlo'n ddiogel i rannu profiadau heb ofyn o ddial. Mae'n rhaid i ni barchu amrywiaeth gan gydnabod bod profiadau o hiliaeth yn amrywiol ac yn groesdoriadol iawn. Rhaid i ni felly osgoi cyffredinoli a sicrhau bod canlyniadau'n adlewyrchu anghenion gwahanol cymunedau. Rhaid i ni ystyried moeseg data a mesur a diogelu preifatrwydd a chyfrinachedd unigolion wrth gasglu a defnyddio data sy'n gysylltiedig ag ethnigrwydd, cenedligrwydd, diwylliant a chrefydd. Rhaid i ni sicrhau bod data yn cael ei ddefnyddio yn foesol ac nid at ddibenion gwahaniaethol. Mae'n rhaid ni osgoi cynrychioliadau niweidiol a bod yn ymwybodol o sut mae data yn cael ei gyflwyno ac osgoi parhau a betholi stereoteipiau niweidiol. Dylem ganolbwyntio ar faterion systemig yn hytrach nag unigoleiddio problemau. Mae angen felly troloiwder data arnom. Rhaid i ni fod yn troloiw ynghylch dulliau casglu data, cyfyngiadau a sut bydd data yn cael ei ddefnyddio. Rhaid i ni wneud data yn hygyrch i'r cymunedau mae'n effeithio arnyn nhw, ac mae'n rhaid i ni gymryd rhan mewn gwerthusiad beirniadol o ddata, gan gydnabod y gall data hanesyddol fod yn rhagfarnllyd a'i ddefnyddio i barhau a systemau hiliol. Felly gadewch i ni hefyd feddwl am bŵer a thegwch, a mynd i'r afael ac anghydbwysedd pŵer, gan gydnabod a mynd i'r afael ac anghydbwysedd pŵer rhwng y rhai sy'n gosod canlyniadau a rhai yr effeithir arnyn nhw. Rhaid ni'n sicrhau bod adnoddau a phŵer ynglyn â gwneud penderfyniadau yn cael ei dosbarthu'n deg. Mae'n rhaid i ni hyrwyddo cydroddoldeb, a nid jyst cydroddoldeb yn unig, gan ganolbwyntio ar gyflawni canlyniadau teg a allai fod angen dulliau gwahanol i wneud hynny ar gyfer gwahanol grwpiau. Mae'n rhaid ni weld nad yw cyfle cyfartal o reidrwydd yn arwain at gydroddoldeb o ganlyniadau. Unwaith eto, mae'n rhaid ni sefydlu mecanwaethau clir ar gyfer atebolrwydd y cymunedau a wasanaethir. Rhaid i ni werthuso cynnydd yn rheolaidd a gwneud addasiadau yn ôl yr angen.
Dylem ystyried fframio moesol, a dylem ddeall ag osgoi dulliau sy'n seiliedig ar ddiffyg gan fframio canlyniadau yn hermau cryfderau ag asedau a nid diffygion yn unig. Rhaid i ni ganolbwyntio ar rymuso cymunedau a hyrwyddo newid cadarnhaol, a dylem gydnabod hiliaeth systemig gan sicrhau bod canlyniadau yn mynd i'r afael â hiliaeth systemig, a nid gweithredoedd unigol o wahaniaethu yn unig. Rhaid i ni ganolbwyntio ar newid polisïau, arferion a sefydliadau, ac yn ola, mae angen i ni fabwysiadu golwg hir dymor gan gydnabod bod gwaith gwrth-hiliol yn ymgymeriad hir a gydylai canlyniadau adlewyrchu hynny. Nawr ein bod yn gwybod ein sefyllfa mewn bynnau yn ogystal â'n hall bynnau a'n canlyniadau a ddymunir, gadewch ni weld sut awn ni ati i fapio ein model rhesymeg. Fel nodyn ar yr ochr, efallai bydd yn well gan rai ohonoch gwblhau'r model rhesymeg yn ddilyniannol, tra bod eraill yn defnyddio canlyniadau a ddymunir i liwio pa weithgareddau i chi'n mynd i ymgymryd yn nhw. Fy ffafriaeth bersonol i yw gwybod beth sydd gennym a beth ni eisiau ei gyflawni, ac yna gweithio nôl i fapio'r gweithgareddau sydd ei angen, tra bod eraill yn hoffi cael y weithgaredd yn y canol a gweithio ochr yn ochr ar elfennau ychwanegol. Ar y cyfan, mae'r ymarfer gorau yn dechrau gyda'r diwedd mewn golwg, yr effaith, gan fod hyn yn rhoi cyfeiriad i ni ar gyfer pob elfen arall o'r model. Toeth, byddwn nawr yn canolbwyntio ar dair elfen allweddol yn ein templed model rhesymeg, sef gweithgareddau, cyrheiddiad a rhagdybiaethau. Felly yn gyntaf, gweithgareddau. Dyma'r camau penodol rydyn ni'n ei cymryd i gyflawni ein canlyniadau a ddymunir. Nawr, nhw yw'r beth rydyn ni'n ei wneud. Er enghraifft, gyda Hoci Cymru, gall cynnal gweithdai ar wrth-hiliaeth, a tra gyda Gwrth-hiliol Productions gallai cynhyrchu ffilmiau sy'n herio stereoteipiau a chynnal dangosiadau ffilm ac yna trafodaethau. A gall Gymdeithasol Africa Cymru drefnu gwyliau diwylliannol, cynnal dosbarthiadau celf neu ddarparu sesiynau gwybodaeth am ddiwylliannau Africanaidd. Gyda cyrheiddiad, mae hwn yn cyfeirio at gynulleidfa darged neu fuddiolwyr ein gweithgareddau. Mae'n pwy yn unig gyrraedd. Er enghraifft, gall cyrheiddiad Hoci Cymru gynnwys ysgolion, grwpiau cymunedol, athletwyr a hyfforddwyr. Gallai cyrheiddiad Gwrth-hiliol Productions gynnwys cynulleidfaoedd ffilm, myfyrwyr, gweithredwyr a llunwyr polisi a gallai cyrheiddiad Cymdeithas Gogledd Cymru Africa gynnwys aelodau o'r diaspora Africanaidd, y gymuned Gymreig ehangach ac ysgolion. A wedyn rhagdybiaethau, dyma'r credoau neu'r disgwyliadau sydd gennym am y cyd-destun, y gynulleidfa darged a'r cysylltiadau achosol rhwng ein gweithgareddau a'n canlyniadau. Nhw yw'r beth i ni'n credu sydd yn wir. Mae'n hanfodol gwneud rhagdybiaethau'n benodol gan ei bod yn gallu dylanwadu ar effeithiolrwydd ein gwaith. Felly gallai rhagdybiaethau Hoci Cymru gynnwys bod awydd i ddysgu mwy am wrth-hiliaeth neu y gall digwyddiadau cymunedol feithrin mwy o ddealltwriaeth. Gwrth-hiliol Productions gallai rhagdybiaethau fod y gall ffilm fod yn offeryn pwerus ar gyfer newid cymdeithasol neu fod cynulleidfaoedd yn dderbyniol i herio stereoteipiau. Gallai rhagdybiaethau Cymdeithas Gogledd Cymru Africa gynnwys y gall digwyddiadau diwylliannol hyrwyddo deialog rhwng ddiwylliannol neu y gall dysgu am ddiwylliant adeiladu pontydd rhwng cymunedau. Nawr, gadewch i ni gael enghraifft yn y byd go iawn o fodel rhesymeg ar waith. Mae'r sleid hon yn cyflwyno model rhesymeg chwaraeon Cymru 2019 sy'n canolbwyntio ar adeiladu gallai'r corff llywodraethu cenedlaethol i ymgysylltu â grwpiau a chymunedau llai gweithgar gan gryfhau cyfranogiad mewn chwaraeon yn y pen draw. Gallwch weld sut mae'r model wedi strwythuro gan amlinellu'n glir y mewn bynnau a rhagdybiaethau gweithgareddau, allbynnau, canlyniadau, effaith bosib. Drwy archwilio'r enghraifft hon o chwaraeon Cymru, gallwn weld sut mae model rhesymeg wedi strwythuro'n dda'n darparu fframwaith clir a chynhwysfawr ar gyfer cynllunio, gweithredu a gwerthuso rhaglen. O fodd bynnag, rwy'n hoffi mynd ar model rhesymeg gam ymhellach a chael adran mesur effaith yn dilyn canlyniadau, effaith amlinelliad beth sy'n mynd i gael ei fesur a sut. A byddwn fel arfer yn cyfieithu'r model rhesymeg i gynllun gweithredol ar gyfer pob prosiect
ac yn cynnwys gwerthuso neu mesur effaith yn hynny. Gan adeiladu ar fodel rhesymeg chwaraeon Cymru, rydyn ni nawr yn troi at y cwestiwn sut ydyn ni'n mesur effaith ein gwaith gwrth-hiliol. Bod y model rhesymeg yn ein helpu i gynllunio a chysylltu gweithgareddau a chanlyniadau, mae mesur effaith yn gofyn am ddata pendant a strategaethau cadarn. Byddwn yn canolbwyntio'n bennaf ar Metrigau meintiol ar y sleid hon, sy'n cynnig data rhifiadol i olrhain ein cynnydd. Mae enghreifftiau o Metrigau meintiol perthnasol yn cynnwys 1. Olrhain cyfraddau cyfranogiad, sef mesur cynrychiolaeth gwahanol grwpiau ethnig yn ein rhaglenni a'n gweithgareddau dros amser. Gall y data hwn ddatgelu a yw ein hymdrechion yn cyrraedd cymunedau amrywiol ac a yw cyfranogiad yn dod yn fwy teg. 2. Mesur cynrychiolaeth. Asesu amrywiaeth ein staff ein harweinyddiaeth a'n byrdde. Gallwn olrhain canran yr unigolion o grwpiau hiliol ar wahanol lefelau o'r sefydliad. A 3. Dadansoddi cwynion ag adborth. Cofnodi a dadansoddi cwynion ag adborth sy'n ymwneud â gwahaniaethu hiliol neu ddigwyddiadau yn systematig. Gall y data hwn ddatgelu patrymau rhagfarn a lliwio ein hymdrechion i greu amgylchedd mwy cynhwysol. Mwyn casglu'r data hwn yn effeithiol, mae angen strategaethau casglu data wedi diffinio'n dda. Gallai'r rhain gynnwys arolygon, sef gweinyddu arolygon i gyfranogwyr, staff ac aelodau o'r gymuned i gasglu data ar eu profiadau, eu canfyddiadau ac agweddau. Casglu data demograffig, sef casglu data demograffig yn systematig, er enghraifft diwylliant, cenedligrwydd, ethnigrwydd, rhyw, yn ystod y cofrestru rhaglenni, recrwtio staff a phrosesau perthnasol eraill. Cadw cofnodion, sef cadw cofnodion manwl o gyfraddau cyfranogion, cwynion a phwyntiau data perthnasol eraill, a dadansoddi data. Felly dadansoddi'r data a gasglwyd yn rheolaidd mwyn nodi tueddiadau, patrymau a meysydd i'w gwella. Ond, gadewch i ni gofio, y dylai'r Metrigau meintiol ar strategaethau casglu data gysylltu'n uniongyrchol a'r gwybodaeth man cychwyn greiddiol. Bydd y data sylfaenol a gasglwyd gennym ar ddechrau ein gwaith yn gwasanaethu fel meincnod y gallwn fesur ein cynnydd yn ei erbyn. Er enghraifft, os yw ein hasesiad cychwynnol yn datgelu diffyg cynrychiolaeth o grwpiau ethnig penodol, dylai ein mesur effaith ganolbwyntio ar olrhain newidiadau mewn cynrychiolaeth dros amser. Drwy ddewis ag olrhain Metrigau meintiol perthnasol yn ofalus, gallwn ddangos effaith ein gwaith gwrth-hiliol. Bod Metrigau meintiol yn darparu data rhifiadol gwerthfawr, maen nhw'n aml yn methu a dal naws a chymlethdodau profiadau byw, a dyna lle mae Metrigau ansoddol yn dod mewn. Maen nhw'n caniatáu ni ymchwilio'n ddyfnach i straeon, safbwyntiau a phrofiadau unigolion a chymunedau effeithir arnyn nhw gan hiliaeth. Mwyn cipio'r profiadau byw hyn, gallwn ddefnyddio amrywiaeth o ddulliau casglu data anoddol, sef cynnal grwpiau ffocws a chyfweliadau. Mae'r dulliau hyn yn caniatáu ni gasglu mewn welediadau manwl i brofiadau, safbwyntiau a theimladau pobl, a gallwn archwilio effaith hiliaeth ar unigolion a chymunedau a deall i anghenion eu dyheadau a nodi meysydd i'w gwella. Yna mae gweinyddu arolygon i asesu canfyddiadau a phrofiadau. Bod arolygon yn aml yn cael eu defnyddio ar gyfer data meintiol, gallen nhw hefyd gynnwys cwestiynau agored sy'n caniatáu gyfranogwyr rannu profiadau yn ei geiriau eu hunain. Yna mae dadansoddi adborth gan aelodau a chyfranogwyr y gymuned. Mae hyn yn cynnwys adolygu adborth ysgrifenedig, sylwadau a thystebau i gael dealltwriaeth ddyfnach o brofiadau pobl gyda'r cyfrwyddiadau, rhaglenni a mentrau. Nod casglu data ansoddol yw casglu wybodaeth gyfoethog fanwl sy'n darparu cyd-destun a dyfnder i'n dealltwriaeth o effaith. Mae'n ein helpu i ateb cwestiynau fel sut mae pobl yn profi gwrth-hiliaeth neu hiliaeth yn eu bywydau bob dydd? Beth yw'r rhwystrau maen nhw'n ei wynebu wrth gael mynediad at gyfleoedd ac adnoddau? A beth yw ei gobeithio am eu dyheadau ar gyfer dyfodol mwy teg? A sut mae ein rhaglenni am mentrau yn effeithio ar ei bywydau? Trwy gyfuno y data ansoddol a meintiol hyn, gallwn ddatblygu dealltwriaeth fwy cynhwysfawr o effaith ein gwaith gwrth-hiliol. Mae data ansoddol yn dod ar niferoedd yn fyw gan ddarparu cyd-destun ag ystyr ein canfyddiadau.
Mae'n caniatáu ni ddeall effaith ddynol ein hymdrechion a sicrhau bod ein gwaith yn cyd-fynd ag anghenion a phrofiadau'r cymunedau rydyn ni'n ei gwasanaethu. Felly rydyn ni wedi casglu ein data, rhifau a straeon, ond dim ond casgliad o wybodaeth yw'r data hwnnw, hyd nes i ni ei ddadansoddi. Y cam nesaf yw dadansoddi'r data, yw y lle rydyn ni'n dechrau gweld y darlun go iawn o'n heffaith. Yn gyntaf, mae angen i ni nodi tueddiadau a phatrymau. Ar gyfer ein data meintiol, mae hyn yn golygu defnyddio dulliau ystadegol i chwilio am gysylltiadau a newidiadau mewn pethau fel cyfraddau cyfranogiad neu gynrychiolaeth. A rydyn ni'n gofyn, oes yna newidiadau clir yn digwydd dros amser? A gyda'n data ansoddol, rydyn ni'n chwilio am edafedd cyffredin yn y straeon a'r profiadau mae pobl yn ei rhannu. I ni'n gofyn beth yw'r themau ailadroddus, y naratifau a'r enir. Ond nid yw dod o hyd i batrymau yn ddigon. Mae'n rhaid i ni ofyn hefyd a yw'r camfyddiadau hyn yn arwyddocaol, a yw'r newidiadau a welwn yn amrywiadau ar hap yn unig neu adyn nhw'n real ag ystyrlon. Mae angen i ni ystyried pethau fel maint y sampl a rhagfarnau posibl i fod yn siŵr nad ydym yn dod i gasgliadau ffug. A hyd yn oed os yw'r newidiadau yn real, odyn nhw'n gwneud gwahaniaeth gwirioneddol y mywydau pobl. Odyn ni'n symud yn agosach at ein nodau mewn gwirionedd. Yn ola, mae angen i ni ddod i gasgliadau. Mae angen i ni grynhoi'r hyn rydyn ni wedi ddysgu yn glir ac yn gryno. Mae angen i ni gysylltu ein canfyddiadau yn ôl am nodau greiddiol. A wnaethon ni gyflawni'r hyn yr oeddem yn bwriadu ei wneud. Ac un mor bwysig, beth allwn ni ei ddysgu o hyn? Ble allwn ni wella? Trwy gymryd y dull trwyadl hwn o ddadansoddi data, rydyn ni'n symud y tu hwnt i fwriadau da yn unig. Rydym yn dechrau adeiladu sylfaen gadarn o dystiolaeth, ac mae'r dystiolaeth honno yn caniatáu ni fireinio ein strategaethau, gwellau'n rhaglenni ac yn y pendraw gyrru newid go iawn a pharhaol. Rydyn ni wedi trafod pwysigrwydd dadansoddi data mwyn deall effaith, a nawr gadewch i ni siarad am ddod o hyd i'r dull cywir o fesur a gwerthuso effaith. Nid ymdrech un maint yn unig yw hwn. Bydd y dull yma, yr un gorau, yn dibynnu ar eich prosiect a sefydliad a'r cyd-destun penodol. Ac un tywys yn y broses hon gallwn droi at yr hyn sy'n gweithio, 8 egwyddor ar gyfer gwerthuso ystyrlon mewn gwaith gwrth rhagfarnllyd. Mae'r egwyddorion hyn yn darparu fframwaith ar gyfer sicrhau bod ein mesurau'n gadarn ac yn effeithiol. Felly yn gyntaf mae pwrpas. Rhaid i ni ddiffinio pwrpas ac amcanion y gwerthusiad yn glir gan sicrhau ei fod yn cyd-fynd â nodau'r prosiect ac anghenion y rhanddeiliad. Yn ail mae tystiolaeth. Dylem ddefnyddio cymysgedd o ddata ansoddol a meintiol mwyn asesu effeithiolrwydd yr ymyrraeth, gan sicrhau bod y data yn ddibynadwy ac yn berthnasol. Yn drydydd, ymgysylltu â rhanddeiliad. Mae angen i ni gynnwys rhanddeiliad allweddol fel defnyddio gwasanaeth, staff a chyllidwyr trwy gydol y broses werthuso, gan sicrhau bod i safbwyntio'n cael ei clywed a'i hystyried. Yn bedwerydd, dysgu sy'n canolbwyntio ar weithredu. Rhaid i ni ddefnyddio canfyddiadau'r gwerthusiad i liwio camau gweithredu a gwelliannau yn y dyfodol, gan sicrhau bod y broses werthuso yn arwain at ganlyniadau diriaethol. Yna, canolbwyntiwch ar ganlyniadau. Dylem flaenoriaethu mesur effaith yr ymyrraeth ar y canlyniadau a fwriadwyd, yn hytrach na chanolbwyntio ar allbynnau neu weithgareddau yn unig. Cofiwch, defnyddiwch amrywiaeth o ddulliau. Defnyddio a mwynhau ystod o ddulliau gwerthuso fel arolygon, cyfweliadau, grwpiau ffocws a dadansoddi data mwyn cael dealltwriaeth gynhwysfawr o effeithiolrwydd yr ymyrraeth. Nesaf, byddwch yn dryloyw ac yn atebol. Byddwch yn agored ac yn dryloyw am y broses werthuso o'r canfyddiadau a byddwch yn atebol am y defnydd o'r data gwerthuso. Ac yn ôl y foll, dysgu ac addasu. Mae dysgu yn barhaus o'r broses werthuso ac addasu'r ymyrraeth yn unol â hynny gan sicrhau ei fod yn parhau i fod yn berthnasol ac effeithiol. Gadewch i ni edrych ar enghraifft bendant o sut y gellir cymhwyso'r egwyddorion hyn yn ymarferol.
Fe allech chi yn gyntaf olrhain nifer yr artistiaid, perfformwyr a staff asiaidd ac o leiafrifoedd ethnig. Mae hyn yn cynnwys casglu data meintiol ar ddemograffeg y rhai sy'n cymryd rhan. Trwy olrhain y niferoedd hyn, gall trefnwyr nodi unrhyw anghydraddoldebau mewn cynrychiolaeth a chrymryd camau i fynd yr afael yn nhw. Enghraifft, os yw data yn datgelu canran isel o artistio sy'n cymryd rhan, gallid gweithredu recriwtio chyfnogaeth wedi dargedu. Yn ail, asesu cynrychiolaeth lleisiau asiaidd ac o leiafrifoedd ethnig mewn rhaglenni a digwyddiadau. Mae hyn yn mynd y tu hwnt i gyfrif rhifau yn unig. Mae'n cynnwys gwerthuso, cynnwys y carnifal i sicrhau bod safbwyntiau a phrofiadau amrywiol yn cael eu cynrychioli'n ddilys. Gallai hyn gynnwys dulliau ansoddol fel adolygu defnyddio rhaglen, cynnal cyfweliadau gydag artistiaid ac aelodau o'r gymuned, neu ddadansoddi adborth gan fynychwyr. Ac yn drydydd, monitro demograffeg cynulleidfa ac ymgysylltu â goffrymau diwylliannol amrywiol. Mae hyn yn cynnwys olrhain pwy sy'n mynychu'r carnifal a sut maen nhw'n ymgysylltu â gwahanol agweddau ar y digwyddiad. Gall y data hwn helpu trefnwyr i ddeall pa offrymau diwylliannol sy'n atseinio gyda chynulleidfaoedd amrywiol a nodi meysydd i'w gwella. Enghraifft, os yw data cynulleidfa yn dangos diffyg ymgysylltiad gan grwpiau ethnig neu grefyddol penodol, gallid newid addasiadau marchnata neu raglenni wedi targedu. Edrychwch ar gampws rhythwyr Deall ar yr hyn a fesurodd a olrhain carnifal Bwtown fel enghraifft yma. Beth am ymweld â'n hastudiaeth achos a gyflwynwyd gan amgueddfa hanes naturiol Fagan, a gweld sut nathon nhw lawer o ymchwil gychwynnol i benderfynu beth maen nhw am gynllunio cynhyrchu a mesur yn eu proses. Wrth asesu adrodd straeon cynhwysol, gallwch werthuso cynnwys hanesion a safbwyntiau ymylol mewn arddangosfeydd, a mae hyn yn cynnwys archwiliad beirniadol o'r cynnwys a gyflwynir mewn arddangosfeydd. A yw straeon grwpiau ymylol yn cael eu hadrodd? A yw ei safbwyntiau'n cael eu cynrychioli'n gywir? Gallai'r asesiad hwn gynnwys adolygu sgriptiau arddangosfa, cynnal cyfweliadau gydag aelodau o'r gymuned a dadansoddi adborth ymwelwyr. Y nod yw sicrhau bod arddangosfeydd yn symud y tu hwnt i naratifau dominyddol ac yn ymgorffori lleisiau amrywiol. Gallwch asesu hygyrchedd gwybodaeth i bawb. Mae adrodd straeon cynhwysol nid yn unig yn ymwneud â'r cynnwys, ond hefyd ar sut mae'r cynnwys hwnnw'n cael ei gyflwyno. Mae hyn yn cynnwys gwerthuso hygyrchedd deunyddiau arddangos i bobl ag anableddau, pobl sy'n siarad gwahanol ieithoedd, a phobl a lefelau amrywiol o lythrenedd. Gallai hyn gynnwys asesu'r defnydd o gymorthion gweledol, disgrifiadau sain, cyfieithiadau amlieithog a iaith plaen. Mesur effaith arddangosfeydd ar hyrwyddo dealltwriaeth o effaith drefedigaethol a dominyddu naratifau hanesyddol Prydeinig nad sydd yn wyn. Mae hyn yn mynd tu hwnt i fesur presenoldeb neu foddhad ymwelwyr yn unig. Mae hwn yn cynnwys asesu a yw arddangosfeydd mewn gwirionedd yn newid dealltwriaeth pobl o hanes. A gallai hyn gynnwys cynnal arolygon cyn ac ar ôl arddangosfa, grwpiau ffocws neu gyfweliadau i fesur newidiadau mewn gwybodaeth, agweddau a dealltwriaeth. Y nod yw penderfynu a yw'r arddangosfeydd yn hyrwyddo dealltwriaeth fwy cymleth a chynhwysol o'r gorffennol yn effeithiol. Rydyn ni wedi trafod gwahanol ddulliau o fesur effaith, ond mae'n rhaid ni hefyd gydnabod yr heriau sylweddol sy'n gysylltiedig yn enwedig wrth gasglu a chynrychioli data. Gall yr heriau hyn effeithio'n sylweddol ar gywirdeb ac effeithiolrwydd ein gwerthusiadau a mesur effaith. Yn gyntaf, rydyn ni'n aml yn wynebu diffyg data grynynol, a mae hyn yn golygu casglu data anghyson, data croestoriadol a'r goll, a data sy'n edrych ar sut mae gwahanol agweddau a'r hunaniaeth person yn rhyngweithio, a bylchau data sylweddol. Mae'r diffyg manylion hwn yn ei gwneud hi'n anodd olrhain gwahaniaethau yn gywir a deall realiti cymleth anghydraddoldeb. Yn ail, rydyn ni'n dod ar draws materion safoni data. Mae amrywiadau mewn dulliau casglu data ar draws sefydliadau yn gwneud dadansoddiad cymharol yn anodd. Gall y diffyg gysondeb hwn rwystro ein gallu i ddod i gasgliadau ystyrlon a nodi arferion gorau. Yn drydydd, mae'n rhaid i ni fod yn ymwybodol o ragfarn hanesyddol a phresennol.
Gall data presennol adlewyrchu a pharhau ar rhagfarnau hanesyddol gan arwain at gamdehongliadau a chynrychioladau niweidiol. Mae angen i ni archwilio'n feirniadol ein ffynonellau data am dulliau i sicrhau nad ydyn nhw'n atgyfnerthu anghydraddoldebau presennol. Yn bedwerydd, pryderon moesegol. Mae diogelu preifatrwydd data a sicrhau cyd-syniad gwybodus yn hanfodol. Mae'n rhaid ni ystyried diogelwch data a throloiwder yn ofalus, yn enwedig wrth gasglu gwybodaeth sensitif sy'n wneud â chrefydd, diwylliant ac ethnigrwydd. Ac yn ola, mae angen adeiladu ymddiriedeth gyda chymunedau ar gyfer casglu data moesegol ac effeithiol, gan y gall anghyfiawnder hanesyddol greu diffyg ymddiriedeth. Rhaid i ni fod yn dryloyw felly ynglyn â'n dulliau casglu data a sicrhau bod cymunedau'n deall sut bydd ei data yn cael ei ddefnyddio. Mae'r heriau hyn yn tynnu sylw at yr angen am gynllunio gofalus, ystyriaethau moesol a'r ymrwymiad i ansawdd data. Mae mesur effaith yn enwedig yng nghyd-destun gwrth-hiliaeth yn gymleth ac mae angen ystyriaeth ofalus. Yn seiliedig ar fewnwelediadau arwap, dyma rai heriau allweddol. Yn gyntaf, gall meintioli newidiadau mewn agweddau, credoau a chanfyddiadau fod yn anhygoel o anodd. Mae rhain yn aml yn agweddau aniriaethol, ond hanfodol ar newid. Sut i ni'n mesur newidiadau mewn rhagfarn ymhlyg neu newidiadau mewn dealltwriaeth diwylliannol er enghraifft. Mae mesur effaith newidiadau diwylliannol a newid gymdeithasol hir dymor yn gofyn am ddulliau arloesol. Mae angen i ni edrych y tu hwnt i ganlyniadau tymor byr a datblygu dulliau ar gyfer olrhain newid dros gyfnodau estynedig. Mae diffinio a mesur gwrth-hiliaeth ei hun yn gymleth. Beth yw cynnydd ystyrlon? Sut i ni'n dal y cymlethdodau o ddatgymalu hiliaeth systemig? Ac ar ben hynny, oherwydd bod y canlyniadau'n aml yn gymleth ac yn y tymor hir, mae'n anodd priodoli newidiadau i ymyriadau gwrth-hiliol penodol. Sut i ni'n ynysu effaith un rhaglen yn erbyn ffactorau cymdeithasol eraill? Gall fod heriau integreiddio mathau o ddata. Cyfuno data meintiol ac ansoddol er enghraifft, yn cyflwyno heriau dadansoddol. Sut i ni'n syntheseiddio data rhifiadol gyda phrofiadau byw i greu dealltwriaeth gyfannol o effaith. Sut i ni'n mynd ati olrhain tymor hir? Mae angen cynnal casglu data dros gyfnodau estynedig ar gyfer mynd i'r afael a hiliaeth systemig, ond gall fod yn heriol yn logistaidd. Mae angen cynnal casglu data, cyllid ac ymgysylltu cymunedol cyson dros flynyddoedd, a mae hwn yn gofyn am adnoddau ac ymrwymiad sylweddol. Hefyd, mae camddehongli data yn risg sylweddol. Mae'n gallu digwydd a gellir camddefnyddio data i atgyfnerthu naratifau niweidiol sy'n gofyn am ddadansoddiad beirniadol felly a dealltwriaeth gyd-destunol. Mae angen cyfranogiad ystyrlon arno hefyd. Rhaid i gymunedau fod yn rhan weithredol mewn prosesau data. Mae hyn yn gofyn am adeiladu ymddiriedeth a grymuso cymunedau i lunio'r broses werthuso. Mae'r heriau hyn yn tanlinellu'r angen am ddull meddylgar, cymleth, soffisticedig a chydweithredol o fesur effaith mewn gwaith gwrth-hiliol. Rhaid i ni fod yn barod i ymdopi a chymlethdod, cofleidio arloesedd a blaenoriaethu ystyriaethau moesegol. Rydyn ni wedi cydnabod yr heriau sylweddol wrth fesur effaith a newid mewn gwaith gwrth-hiliol. Felly'r cwestiwn yw, sut allwn ni adeiladu i oresgyn yr heriau hyn a chynnal gwerthusiad gwrth-hiliaeth effeithiol a mesur effaith? Mae adeiladu capacity yn gofyn am fuddsoddi mewn dull amlochrog sy'n mynd i'r afael ar gwahanol agweddau ar werthuso a mesur. A dyma rai strategaethau allweddol. Dysgu ac addysg proffesiynol. Mae angen i'n ddarparu dysgu ac addysg proffesiynol ar fethodolegau gwerthuso, technegau casglu data a sgiliau dadansoddi data. A dylai hyn gynnwys hyfforddiant ar ddulliau meintiol ac ansoddol yn ogystal ac ystyriaethau moesol wrth gasglu a defnyddio data. Yn ail, mae datblygu adnoddau ag offer. Gall creu adnoddau ag offer hygyrch fel templedu, canllawiau a dogfennau arfer gorau gefnogi sefydliadau i gynnal i gwerthusidiau ei hunain. Gall hyn gynnwys adnoddau ar ddatblygu modelau rhesymeg, dylunio arlygon a chynnal cyfweliadau.
Yn drydydd, mae adeiladu partneriaethau a chydweithredu. Gall datblygu partneriaethau a chydweithrediadau rhwng sefydliadau, ymchwilwyr ac aelodau o'r gymuned wella gallu gwerthuso. A gall rhannu arbenigedd adnoddau ag arferion gorau arwain at werthusiadau mwy effeithiol. Buddsoddi mewn seilwaith data. Gall buddsoddi mewn seilwaith data fel systemau rheoli data a meddalwedd wella y broses o gasglu, storio a dadansoddi data. A mae hyn hefyd yn cynnwys sicrhau diogelwch data a phreifatrwydd. Hyrwyddo cydweithrediad cymunedol. Pwysleisio cymuned a chyfranogiad ym mhob cam o'r broses werthuso. Mae adeiladu ymddiriediaeth a grymuso cymunedau i sianelu'r broses werthuso yn sicrhau cynrychiolaeth. Chweched, mae datblygu fframweithiau moesegol. Mae creu a mabwysiadu fframweithiau moesol ar gyfer casglu a defnyddio data yn hanfodol. Mae hyn yn cynnwys mynd i'r afael am materion preifatrwydd data, cydsyniad gwybodus ac osgoi cynrychiolaethau niweidiol. Yna mae darparu cymorth a mentora parhaus. Gall cynnig cymorth a mentora parhaus helpu sefydliadau i adeiladu ei gallu gwerthuso dros amser. Gallai hyn gynnwys cynnig cymorth technegol, hwyluso dysgu gan gymheiriad a chynnig hyfforddiant. Yna mae eirioli dros gyllid ag adnoddau. Mae eirioli dros fwy o gyllid ag adnoddau ar gyfer gwerthuso gwrth-hiliaeth a mesur effaith yn sail i'r strategaethau hyn. Bydd hyn yn galluogi sefydliadau i fuddsoddi yn y seilwaith, hyfforddiant a staffio angenrheidiol. Mae angen hysbysu deiliaid y gyllideb. Felly pa wersi sydd eisoes wedi dysgu? Yn gyntaf, mae cydgynhyrchu wrth ddylunio a gweithredu mesuriadau yn arfer gorau. Mae hyn yn golygu cynnwys aelodau'r gymuned o rhai sydd â phrofiad byw yn weithredol wrth lunio sut rydym yn mesur effaith. Mae hyn yn sicrhau bod ein dulliau yn ddiwylliannol berthnasol, yn barchus ac yn dal naws profiad byw. Yn ail, dylem ddefnyddio cyfuniad o fesurau meintiol ac ansoddol. Fel rydym wedi trafod, mae niferoedd yn dweud rhan o'r stori, ond mae profiadau byw yn darparu cyd-destun a dyfnder hanfodol. Mae dulliau cymysg yn darparu dealltwriaeth fwy cadarn felly o'r effaith. Yn drydydd, mae'n rhaid ni fesur proses a chanlyniadau. Dwi ddim yn ddigon i olrhain y canlyniadau terfynol yn unig. Mae angen i ni hefyd ddeall sut y cyflawniwyd y canlyniadau hynny. A mae mesur y broses yn ein helpu nodi beth oedd yn gweithio'n dda, beth oedd ddim, a sut y gallwn wella'n rhaglenni. Ac yn ola, mae angen i ni fod yn dryloyw ac yn atebol wrth fonitro ac adrodd canfyddiadau. Mae hyn yn golygu bod yn agored am ein dulliau, ein cyfyngiadau a'n canfyddiadau, y rhai cadarnhaol a negyddol, a mae hefyd yn golygu bod yn atebol i'r cymunedau rydyn ni'n ei gwasanaethu a defnyddio'r data i yrru gwelliant parhaus. Gwyddom fod tryloywder ac atebolrwydd yn allweddol i fesur effaith, ond sut ydyn ni'n gwneud hynny ar lefel ymarferol o ddydd i ddydd? Mae hyn yn dod lawr i brosiectau cadarn a rheoli ac arweinyddiaeth pobl. Meddyliwch amdano fel hyn, mae angen map ffordd clir arnom ar gyfer ein prosiectau, a mae hyn yn golygu cynlluniau wedi diffinio'n dda gyda phawb yn gwybod eu rheolau a'u cyfrifoldebau. Mae cyfarfodydd rheolaidd a diweddariadau yn ein cadw ar y trywydd iawn. Mae angen systemau cadarn arnom hefyd ar gyfer casglu a storio ein data, gan sicrhau ei fod yn gywir ac yn ddiogel. Nid yw hyn yn ymwneud â thein-lenni yn unig, mae'n ymwneud ag adeiladu sylfaen ddibynadwy ar gyfer ein dadansoddiad. Allwn ni ddim casglu data ac anghofio amdano. Mae angen i ni yn lle hynny fonitro'n cynnydd yn rheolaidd, olrhain ein dangosyddion allweddol a chwilio am unrhyw faneri coch neu hyd yn oed cadw cofrestr risg. Ac mae angen i ni gyfathrebu'n agored a phawb sy'n gysylltiedig, aelodau o'r gymuned, cyllidwyr, staff. Meddyliwch am ddiweddariadau rheolaidd, iaith hygyrch ac adroddiadau gonest. Hyd yn oed yn well, dylem gynnwys aelodau'r gymuned yn y broses adrodd. Nhw yw'r rhai sy'n cael ei effeithio fwyaf gan ein gwaith, felly nhw ddylai clywed eu lleisiau nhw. A mae angen i ni feddwl am fecanweithiau adborth, byrddau cynghori a ffyrdd o sicrhau ein bod yn wirioneddol atebol. Ac wrth gwrs, dyw defnyddio data moesegol ddim yn drafodadwy. Mae'n rhaid i ni amddiffyn preifatrwydd pobl a sicrhau ein bod yn defnyddio data yn gyfrifol, a mae hyn yn ymwneud â meithrin ymddiriediaeth a dangos parch. Yn ola, mae angen i ni weld monitro ac adrodd fel offeryn ar gyfer gwelliant parhaus. Nid yw'n ymwneud â gwirio blychau yn unig.
Mae'n ymwneud â dysgu ac addasu. Mae'n ymwneud â gwneud ein gwaith yn well ac yn fwy effeithiol. Rydym wedi casglu a dadansoddi ein data, rydym wedi monitro beth rydym ni wedi wneud, a nawr da'r cam hanfodol o rannu'r hyn rydym ni wedi ddysgu. Mae adrodd a chyfathrebu effeithiol yn sicrhau bod ein gwaith yn cael effaith wirioneddol. Yn gyntaf, mae angen i ni ddatblygu adroddiadau clir a chryno, a mae hyn yn golygu osgoi jargon, gan ddefnyddio iaith plaen a strwythuro'r wybodaeth mewn ffordd rhesymegol a hawdd ei ddilyn. Meddyliwch am eich cynulleidfa a'i theilwra eich iaith iddyn nhw. Yna, mae'n rhaid i ni rannu ein canfyddiadau gyda'r holl rhanddeiliad perthnasol, a mae hyn yn cynnwys aelodau cymunedol, cyllidwyr, llynwyr polisi a sefydliadau eraill sy'n gweithio yn y maes hwn. Mae angen i ni fod yn rhagweithiol wrth ledaenu ein hadroddiadau ac estyn allan as gynulleidfaoedd allweddol. Ond dwi ddim yn ddigon i rannu gwybodaeth yn unig. Mae angen i ni hefyd gymryd rhan mewn deialog a thrafodaeth. Mae hyn yn golygu creu cyfleoedd i bobl ofyn cwestiynau, rhannu eu safbwyntiau a thrafod goblygiadau ein canfyddiadau. Felly, meddyliwch am gyfarfodydd cymunedol, fforymau ar-lein neu weithdai. Ac yn ola, mae angen i ni gyflwyno data mewn ffyrdd hygyrch a diddorol. Mae hyn yn golygu defnyddio delweddau fel siartiau, graffiau a ffeithluniau i wneud yr wybodaeth yn fwy dealladwy ac apelgar. A mae angen i ni hefyd ystyried gwahanol arddulliau dysgu a dewisiadau cyfathrebu. Drwy ganolbwyntio ar gyfathrebu clir, diddorol a hygyrch, gallwn sicrhau bod ein canfyddiadau yn cyrraedd y bobl sydd ei angen fwyaf ac yn cyfrannu at newid ystyrlon. Ond wy'n gwybod bod hynny'n haws dweud na gwneud. Pan fydd gennych bentyrau o dasgau rydych chi'n anelu at gyrraedd y dyddiad cae hwnnw, wel, gadewch ni roi amser wedi gynllunio i ni ein hunain ar gyfer y gweithgaredd hwn gan flocio'ch dyddiadur ymlaen llaw a blaenoriaethu lledaenu, myfyrio ac amser i weld y gwaith da rydych chi wedi wneud. Yn ola, mae'r canlyniadau, casgliadau ac argymhellion o'r adroddiadau yn gyrru gwelliannau parhaus. Rhowch bwyntiau yn eich cynllunio gweithredol i adolygu canfyddiadau, gwneud amser i ystod lawr gyda'ch tîm a'ch cydgynhyrchwyr i amsugno'r data a nodi meysydd gwelliannau gan addasu pethau lle gallwch a monitro effaith newidiadau. Rydym wedi ymdrin â llawer o ddeunydd heddiw, felly cymerwch eiliad. Os nad ydych eisoes wedi cael saib, mynwch gael rhywfaint o symud o amgylch neu ddiod a falle snac bach. Fel yn sleid nesaf yw ein tasg fyfyriol fwyaf eto. Felly, gallwch ddewis rhannu'r 4 tasg yma a gwneud ar wahanol adegau, neu gallwch trefnu bore neu brynhawn o ddysgu proffesiynol ar eich pen eich hun, neu gyda'ch tîm i weithio drwyddyn nhw. Rydyn ni wedi treulio llawer o amser yn trafod y sut a'r pham o fewn mesur effaith mewn gwaith gwrth-hiliol, ond nawr mae'n bryd troi'r lens honno i mewn i archwilio'n feirniadol ar ein rolau ein hunain a rolau ein sefydliadau yn y gwaith hwn. Rydyn ni'n mynd i ddefnyddio'r fframwaith model rhesymeg rydyn ni wedi drafod, ond gyda'r ychwanegiad hanfodol, sef myfyrio. Mae hyn yn golygu myfyrion weithredol ar ein rhagfarnau, rhagdybiaethau a safbwyntiau pŵer ein hunain. Mae'n ymwneud â deall sut rydyn ni'n dylanwadu ar y gwaith rydyn ni'n wneud, a byddwn yn dechrau gyda myfyrdod unigol. A cyn i ni ddechrau poblogi ein model rhesymeg, cymerwch chwarter awr i ystyried y cwestiynau hyn. Beth yw eich rhagfarnau personol a sut y gallen nhw ddylanwadu ar eich gwaith? Wy'n sôn fan hyn am affinedd rhagfarn, sef ein tueddiad i ffafrio pobl sy'n debyg i ni. Mae gennym ni gyd nhw sut gall y rhagfarnau hyn effeithio ar ein penderfyniadau, ein rhyngweithiadau a'n dealltwriaeth o faterion, a byddwch yn onest gyda chi. Yn ail, sut mae'ch sefydliad yn mynd i'r afel am materion hiliaeth a thegwch ar hyn o bryd? Meddyliwch am eich polisïau, arferion a diwylliant. Odyn nhw'n wirioneddol wrth-hiliol? Ble mae'r bylchau? Ble mae'r cryfderau? Ac yn trydydd, beth yw'r heriau allweddol i gyflawni nodau gwrth-hiliol neu'ch cyd-destun? Beth yw'r rhwystrau penodol rydych chi'n ei wynebu? A ydyn nhw'n fewnol, allanol neu'r ddau? Mae'r adlewyrchiad hwn yn hanfodol oherwydd y fod yn ein helpu i ddeall ein mam cychwyn. Mae'n ein helpu i nodi ein rhagdybiaethau a'n rhagfarnau a all wedyn liwio sut rydym yn poblogi'r model rhesymeg. Wrth i ni symud ymlaen,
Cofiwch egwyddorion allweddol theori gwrth-hiliol o newid. Nid ydym yn anelu at newidiadau ar lefel wyneb yn unig, rydyn ni'n ymdrechu am draws newid systemig ac mae'r traws newidiad hwnnw'n dechrau gyda hunan ymwybyddiaeth. Felly cymerwch y chwarter awr yma i fyfyrion ddwfn. Nawr eich bod wedi cymryd peth amser ar gyfer myfyrio unigol, gadewch ni symud ymlaen i'r cais ymarferol. Cwblhau eich model rhesymeg. Byddwn yn neilltuo rhyw 3/4 awr ar gyfer y rhan hon o'r ymarfer. Ac am ddefnyddio'r mewnwelediadau a gafwyd o'ch myfyrdod, llenwch y gwahanol adrannau o'ch model rhesymeg, y mewnbynnau, y gweithgareddau, allbynnau a chanlyniadau effeithiau. Byddwch mor benodol a manwl a phosibl. Cofiwch, nid ymarfer damcaniaethol yn unig yw hwn. Mae'n ymwneud â mapio'r camau byd go iawn y byddwch chi'n ei cymryd i gyflawni eich nodau gwrth-hiliol. Ac wrth i chi boblogi eich model rhesymeg, peidiwch â llenni'r bylchau yn unig. Cymerwch ran mewn myfyrio beirniadol. Gofynnwch y cwestiynau pwysig hyn i chi'ch hun. Ble mae'r bylchau? A yw'r mewnbynnau'n ddigonol ar gyfer yr effaith a ddymunir? Odych chi'n colli unrhyw adnoddau neu bartneriaethau allweddol? A yw eich mewnbwn yn cyd-fynd yn ddigonol a'ch nodau? A yw gweithgareddau'n mynd i'r afael am materion systemig mewn gwirionedd neu a ydyn nhw'n arwyneb yn unig? Odych chi'n canolbwyntio ar achosion sylfaeniol neu ddim ond yn trin symptomau? A yw eich gweithgareddau wedi cynllunio i greu newid parhaol? Sut mae lleisiau profiadau byw pobl, ddi, asiaidd a lleiafrifoedd ethnig yn cael eu canolbwyntio mhob un cam o'r model? Odych chi'n sicrhau bod y rhai sy'n cael ei effeithio fwyaf gan hiliaeth yn cymryd rhan weithredol wrth lunio eich gwaith? Odych chi'n blaenoriaethu ei safbwyntiau profiadau? Ac a yw'r canlyniadau ar effeithiau yn fesuradwy? Sut fyddwch chi'n gwybod a ydych chi'n gwneud cynnydd neu beidio? Odych wedi nodi dangosyddion penodol mesuradwy? A yw eich canlyniadau yn realistig ac yn gyrraeddadwy? Mae'r adlewyrchiad hwn yn hanfodol i sicrhau nad yw eich model rhesymeg yn ddogfen yn unig, ond yn offeryn i yrru newid ystyrlon. Mae'r myfyrdod yma yn eich helpu i nodi gwendidau posib am ereinio eich strategaethau a sicrhau bod eich gwaith yn cyd-fynd ac egwyddorion gwrth-hiliol. Cofiwch, mae hon yn broses ailadroddus a peidiwch â bod ofyn adolygu'ch model rhesymeg wrth i chi ddysgu mwy a chael mewnwelediadau newydd. Y nod yw creu dogfen fyw sy'n lliwio'ch gwaith ac yn eich helpu i gyflawni eich nodau gwrth-hiliol. Os ych chi wedi gwneud y dasg hon yn unigol a mae aelodau eraill o'ch tîm hefyd wedi gwneud, dewch at eich gilydd fel grŵp a rhannwch eich mewnwelediadau. Byddwn yn neilltuo hanner awr i'r trafodaeth grŵp hon. Gadewch ni ddechrau trwy drafod y tebygrwydd a'r gwahaniaethau yn eich dulliau. Pa themâu cyffredin y ddath i'r amlwg ar draws eich model rhesymeg? A oedd yna unrhyw wahaniaethau sylweddol yn eich strategaethau, canlyniadau neu nodau effaith? Bydd hyn yn ein helpu i ddeall y safbwyntiau'r dulliau amrywiol o fewn ein grŵp. Nesaf, gadewch ni nodi meysydd ar gyfer cydweithio a dysgu a rhenir. A oes unrhyw gyfleoedd i weithio gyda'n gilydd ar fentrau penodol? Oes na unrhyw arferion gorau neu fewnwelediadau gallwn ei rhannu gyda'n gilydd? Mae hwn yn gyfle i adeiladu gwybodaeth ar y cyd a chryfhau ein hymdrechion gwrth-hiliol. Yna, gadewch ni drafod pa newidiadau sydd angen ei gwneud i arfer gwrth-hiliol eich sefydliadau. Yn seiliedig ar eich model rhesymeg a'ch myfyrdodau, pa gamau penodol allwch chi eu cymryd i wella'ch gwaith? Mae hyn yn ymwneud â chyfieithu ein mewnwelediadau i gamau pendant ar gyfer newid. Ac yn ola, gadewch i ni drafod sut y defnyddiwyd egwyddorion theori gwrth-hiliol o newid wrth greu'r model rhesymeg. Oeddech chi'n ei gweld yn ddefnyddiol? A nathon nhw herio'ch meddwl? Sut nathon nhw ddylanwadu ar eich dull gweithredu? Bydd hyn yn ein helpu i ddeall sut i integreiddio'r egwyddorion hyn yn effeithiol yn ein gwaith. Trwy gymryd rhan yn y drafodaeth grŵp hon, gallwn ddysgu oddi wrth ein gilydd, herio'n rhagdybiaethau a datblygu strategaethau gwrth-hiliol mwy effeithiol. Yn seiliedig ar eich myfyrdodau a'r trafodaethau grŵp, rwyf am i chi nodi 1 neu 2 gam pendant y gallwch chi eu cymryd i gryfhau eich sefydliad neu eich mesur eich hun o waith gwrth-hiliol. Meddyliwch am yr hyn rydych chi wedi ddysgu heddiw ar hyn y gallwch chi ei weithredu'n realistig yn eich cyd-destun. Mwyn gwneud y camau hyn mor effeithiol a phosib, byddwn yn defnyddio'r fframwaith nod SMART. Mae hyn yn golygu gosod nodau sef penodol, diffiniwch yn glir beth ych chi am ei gyflawni,
Mesuradwy, sefydlu sut y byddwch chi'n olrhain eich cynnydd. Cyflawnadwy, gwnewch yn siŵr bod eich nodau'n realistig ac yn gyredadwy. Perthnasol, alunio'ch nodau a'ch cenhadaeth a'ch gwerthoedd. Ac yn olaf, amser gyfyngedig. Gosodwch ddyddiad cae ar gyfer cyflawni eich nodau. Enghraifft, gallai eich nod smart fod erbyn diwedd y tymor nesaf byddaf yn datblygu arolwg i gasglu adborth gan aelodau'r gymuned ar eu profiadau gyda'n rhaglenni gan canolbwyntio ar eu canfyddiadau o gynhwysiant a thegwch. Meddyliwch am gamau sy'n gysylltiedig â chasglu dadansoddiad adrodd data. Sut allwch chi wella arferion eich sefydliad yn y meysydd hyn? A sut allwch chi sicrhau bod eich data yn cael ei ddefnyddio yn moesegol ac yn effeithiol? Mae'r cynllunio gweithredu hwn yn ymwneud â chreu camau diriaethol mwyn symud ymlaen. Mae'n ymwneud â chymryd y mewnwelediadau rydyn ni wedi cael heddiw a'i rhoi ar waith. Gadewch i ni wneud i'r 20 munud hyn gyfri. Yn olaf, dyma gyfeiriadau i chi ar chwilio'r pwnc hwn ymhellach, a diolch am gymryd rhan yn y sesiwn e-ddysgu hon.